Simo falando. Pozdravljamo ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo Brawl Stars i spremio. Nisam spremio nikakve bokseve. Ajde da krenemo. Na početak, to je moj brat Marko. Pozdrav Marko. Pozdrav. Pozdrav i sve koji nas gledaju na YouTube-u. Obavezno like. Marko, reci im da daju like, a ne... Jako je. Šta ti gledaš? Dobro je, Marko. Nemoj da budeš tako oštar. Ah, nisam. Marko, šta ti igramo? Marko, moj mali. Da igramo sa kim? Aj mi izaberi nekoga. Ili nekoga. Učuti nikoga, molim te. Koga ćeš uzmeš? Nemam te. Anita gde? Anita? Anita, evo. Neći to. Evo Anita. Neee. Evo uzmi. Uzmem je Tika. Ne znam baš da li ću ovo lepo odigrati sa Tikom. Ne znam baš ljudi dobro da igram sa Tikom, ali ajde malo da učutimo i da krenemo da možeš da se probudiš. Uzet ćemo nekoga boljega od Tik. Ok, idemo ovo sami ljudice. Neću njega, on je dosta dobar. Prvo ja da odigram s ovim. E pa prvo da ti ja odigram s ovim, pa onda tako. Pa neko je da mi da mu namestim. Ja sam ti lijepo namestila. Pa još malo treba da mi se. Ajde nije. Marko mi ne bira bok, to je
пока хочу. Я хочу микрофон. Да. Один большой мало. Зандирай посмотрела. А ты любишь? Да порнешь на ню. И да увечер, что у твоего мало купить, да? Я вас. Пусти мне брата от тебя. Я не могу набирать марку. Здраво, играем, играем, играем. Так. Лепо к ними марку не добро хвалить. Да яко добр. Само что никак у нас может дам уваженство. Манико, я там играю. Папа лохо. И мама попет. А ты не можешь ни две. Добра, ты имам вишь от тебе. Не могу ти ништо. Кад имам више тебе. Та друго да ти радим, да ти се сам смејем. Кад имаш толку мало трофеја. Марко, нека да променим лук. Да ме пун. Не знам се играм јо. Лед гол, лед гол, лед гол, лего најме нашија. Е, не знам како да. Чути, Марко не гледа, я узиму некога сам. Ммм, веса буду некога яко я. Сейчас Марко играм, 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 играм. Соли, вишки, кто себе и набрал. Иди сюда, мукарели. Не, зашу мне. Марко не види добро это. Узу нову кироя люди. О, а? Снимам, чути. Люди, ако вам Бранка смета, слободно пишите в коментарима да радим неке луде челенджи со њом. И са Марком. Лапа! Не глупирај се, Марко, не попричуј. Е ваш? Да! Джоле! Ник! Ja, a ljudi, ja mislim da je to to, ipak je trebalo ja, klip 10 minuta, ljudi, to je bilo to što se ja, čita. Ja, i Đole.
Branko, uopšte nemojte da zapratite na Instagramu, link u opisu sam...